coj zoo suav nas na. Nyob pem xa nas no, nyob tsev na, tsev no, cuab nas ntawm tej qab vaj sib taug tej xyoob no, nyob tej vaj tej txhab no yom. Tab sis mas nas coob tiag tiag, nas tsuag mas coob tiag tiag na. Coj peb mus suav cov koob, cuab nas ntawm qab coob npua thiab na. No tab sis mas kab nas du lug thiab. Tuaj coj peb mus suav, kuv tag kuv caw rooj nas na. Caw qhov no los yog sab tom no thiab. Mas ib tug loj tsis loj. Cas nreeg xwb, mas ntev tiag. Nyob no ces yog nas coob tsis coob, tus thaiv nas loj tsis loj, tus nas loj tsis loj. Caw tej qab coob npua, tej npua nyob tej no, tab sis mas nas coob heev na. Xyoo no nas coob tiag tiag na, nas tsuag mas coob tiag tiag na. Tais hmab nrog thiab yom, ces muab daws, muab daws yuav muab hloov qos thiab, rov qab kho caw rau na. Cuab ntau rooj kawg, tseem coj peb mus suav seb mam na. Tab tom tseem noj ib khawv qos sav. Tab tom noj ib khawv qos na. Mas kiag noj ib khawv qos, loj tiag tiag tus no. Tus no maum tus no. Loj tas tas tus maum no tsuas loj tsis loj. Soj, muab qhov qos ua ya twm thiab. Muab qos thiab. Kho qos chob rau tso. Qos chob rau kho caw rau. Mas tiag tiag, tej no thawj roog xwb. Coj peb mus suav cov puag tod thiab seb. Tsam no nyuam qhuav yog, nyuam qhuav yog 8 moos na, 8 moos npai na, twb mag na. Cas nas nyob tej qab vaj sib tog no tuaj ntxov heev. Rov qab muab kho caw rau, tab sis cov no mas ntse heev, faus zoo zoo cov tsis xwb tej mag na. Tsis faus ces kuj tsis mag li thiab na. Nws nyob ze ze tsev ces nws ntse ntse kawg thiab na. Xyoo no nas coob tiag tiag, nas noj pob kws hauv txhab mas cuag tsi. Peb tso aub tom thiab peb tuaj ntaus, ces ob hmo no peb caum caum ces nas kuj ntshai, nas tsis tshua tuaj hauv txhab yom, tuaj cuab nram qab tsib taug no. Kho caw rau, yuav txib peb rov qab coj peb tuaj suav. Tau ib tug na, tau ib tug rau na, coj peb mus suav rooj tom ntej tom, mus suav. Coob npua nyob tej no, tsev nyob pem no, tej txhab tej no, nas coob tiag tiag. Coj peb mus suav rau no seb. Tej no kev du lug. Cas nrees ib tug no thiab ua, mas tiag tiag. Mas tus no tus me, tus no mas tus me. Caw qhov no, kab nas du lug tej no, kab nas du lug tej no. Caw no qos pawv, qos pawv. Mas tus me, muab qos mus pem tsev li mas nqa qos tuaj nruab. Ob tug, ob tug nkaus, mus suav ob rooj sab tom no, mus suav rooj puag nram hav no, cuab nram cov hav qhaub no. Tej no nyuj los nyuj nyob nyob tej no yog kab du lug xwb. Tuaj suav. Cas nkaus ib tug thiab mas tiag tiag. Siab siab, cas nraum no noj ntsaum tuaj tuaj. Muaj ntsaum tuaj tuaj. Tus mom no tsuas loj tsis loj thiab. Mas tiag tiag, cas tej qab tsis tau no, cas cuag no xwb na. Leej twg xav cuab nas tsuag ces tuaj nrog cuab nas tsuag tom teb na. Tom yug qaib yug npua no, nas coob tiag tiag. Mas peb rooj, nyuam qhuav suav peb rooj na, mas kawg na. Los los nrhav tas. Rooj no nws nyuam qhuav tuaj noj ob khawb qos, qos ntais no thiab na. Qos tseem nyob, rooj no qos tseem nyob. muab qhov cai rau no, kab nas du lug thiab tej no. Tus no nas coob tiag ntawm zos no. Kho cai rau, muab kho cai rau. Rov qab tuaj suav. Tsam no nyuam qhuav 8 moos 9 moos, 8 moos npais thiab. Peb qhov noj hmo tas peb tseem tham pem thiab. Tuaj suav twb mam cog no na. Muab kho cai. Coj kab nas du lug thaum no tuaj, du lug no pais pem no, chaw hauv paus ntoo no pais hab tom no du lug thiab. Tau peb tug, twb mag ntev nas txhav tas. Coj peb mus suav rau pem toj no thiab. Tseem nqa tsis tuaj rau thiab. Pem toj, nyob qhov twg thiab? Pem toj pem no. Ub, mag ib tug tab sis nas twb tuaj muab noj noj. Nas rov qab noj nas na. Saib na, saib saib nas muab pob tw ntxo tas. Tsov tom no nws rov qab, nas rov qab noj nas, muab tho pob tw no saib saib. Muab pob tw tho tas khi tas na. Kuv caw puag pem no tab sis mag yeej ya lawm no. Rau no qos tawm thiab. Ub, qos tseem nyob tab sis nas muab qos noj noj me me lawm. Muab daws rau. Muab daws, qos me xwb ces tshe zoo caw. Tiag tiag, ua nrwg ua nrees, plaub tug nkaus, ces nas muab qos noj qos me. Kho, kho caw rau. Tsis tau tes tuav li thiab. Kho qos dub tag li thiab. Nas no nws rov qab, mas ib tug ib tug rov qab tuaj noj thiab na. Heev tiag tiag. Nas rov qab noj nas thiab. Kho caw rau peb mus suav cov pem seb puas mam na. Nas tuaj zaum no noj noj, tso quav, tso quav dub vog na. Muab kho caw no tso. Kho caw rau plaub tug nkaus na. Plaub tug loj tas, ob tug no me zog, ob tug no loj loj xwb. Mam tas tus no, nas no xuaj loj li, tuaj muab tus no txiav ko tw tag thiab. Tau no thiab, coj peb mus suav. Tej no ces qaib npua nyob du lug thiab. Ab, no tsis mag, tab sis mas nas tuaj muab rub tawm sab nraud. Nas tuaj muab rub ua cov koob tawm tag. Ub, nas muab qos noj tag os. Nas muab ua cov koob tawm tag, nas ntshai nas khiav. Nqa qos xwb mas tuaj hloov. Tau plaub tug. Tus no tsis txhais thiab, tsis mag thiab. Plaub rooj, plaub rooj, mag tau plaub tug. Rooj cia rau nqa qos tuaj hloov. Nyob tsev no xwb, rau no ces mag pawg lug no, coj rau tsev no, qhov rooj no caws tsis tas. No nas muab rov qab muab noj tag. Nyob tsev xwb no, tej txee tej nyob lauj kaub nyob pawg lug no, nyob no xwb. Mag plaub tug, nqa qos coj mus hloov, nqa qos no coj mus hloov rau. Nqa qos coj mus hloov, nqa ob rooj no mus cuab ntxiv thiab na. Rov qab coj mus raws, mus kho rau thiab. Pliag mam coj peb mus xyuas dua na. Saib ua no ua ntej tso.